Di'ak, uluk nanain agradese ba konvite. Ba prosesu sira ida atu buen. Di'ak, uluk nanain agradese ba konvite TV Timor Post, priviléjiu tebetebes, i agradese ba konvite ida-ne'e, para ita bele fahe diskusaun, fahe informasaun. I liga ita-nia pergunta tanba sá naran Mokura ne'e, Francisco Mokura. Primeiru, naran Mokura ne'e naran ha'u-nia avó nian, avó mane nian. Avó mane nian naran husi Ermera i naran husi Atsabe. I depois segundu, wainhira moris, hahú moris mai, kuandu ita hahú komesa moris, lian komesa tanis, ne'e, ha'u-nia pai ho mãe tau kedas naran Mokura. Mokura. Entaun ne'e iha kostume, iha kultura Timor ne'e naran tradisaun nian ka, ou naran adat nian ka, ou baibain ema bolu naran jentiu nian. Sin. I depois, naran ida-ne'e ikus mai to'o iha rezisténsia. Wainhira sei iha Dili, ha'u seidauk uza naran Mokura. Maibé ha'u uza naran Mate Ruin. Wainhira envolve, primeiru iha ita-nia luta através frente klandestina. Ha'u husi grupu ida naran Repolho iha Colmera, ne'e uza naran Mate Ruin. Tanba sá razaun uza naran Mate Ruin, tanba hahú tama iha anu entre 90 ka, 90 tama iha frente klandestina. Ne'e refleta katak antes to'o ita, iha tiha ona ita-nia herói da pátria sira, matebian sira ne'ebé mak mate defende rai ida-ne'e husi fronteira to'o rai ulun, Lautém. Ita dehan, kostume ita dehan 200 mil ne'ebé mate ba sosa ita-nia ukun rasik an. Ne'e mak ha'u tau naran kode Mate Ruin. Mate Ruin ne'e maka la'o hodi hola parte iha grupu Repolho, hola parte iha movimentu ka, ou órgão da massa rezisténsia hanesan 001, i depois mós kolabora ho organizasaun juventude hanesan OJETIL, i depois hodi mai to'o iha masakre Santa Cruz, 12 de novembro 91. I depois fila fali ba naran Mokura, kuandu wainhira ha'u desloka fali ba kontinua estudu iha Java, iha Malang, wainhira tama sarani fali hanesan militante RENETIL, ne'e mak ha'u foin uza fali avó nia naran, naran Mokura. Mokura. Ne'ebé ha'u-nia naran rejistu sai naran Mokura ne'e, hanesan naran sai fali naran kode rezisténsia nian. Rezisténsia. Husi ne'e maka, husi 90, 96, mai to'o 99 referendu, kontinua uza naran Mokura, i to'o agora nafatin mantein ho naran Mokura i kostume bolu Francisco Mokura. Francisco Mokura. Oke, ida-ne'e maka biografia badak husi ita-nia maun Francisco Mokura. Preparasaun atu kandidata an iha Prezidente da Repúblika. Sin, com certeza, ita mai ho ideia aprezenta kandidatu independente, ne'e? Iha prosesu ida-ne'e. Ita rasik antes halo desizaun ida-ne'e, ita akompaña, ne'e? Ita akompaña ita-nia prosesu konstrusaun de nasaun, konstrusaun de Estadu, desde ita restaura ita-nia independénsia, iha 2002, i nune'e mós desde iha períodu de okupasaun, ou ita bolu períodu de rezisténsia, ita mós envolve, hamutuk ho ita-nia aman sira, ita-nia maun-boot Kay Rala Xanana Gusmão mak hanesan komandante, iha períodu rezisténsia, ita hola parte, tanba uluk ita mai husi frente klandestina, ita hatene katak antes to'o iha ne'e, ita iha frente tolu, ne'e? Frente armada, frente diplomátika, i frente klandestina. I ha'u pertense ba frente klandestina. Oke. Frente klandestina ne'ebé halo papél importante hodi internasionaliza no mós indonezizasaun de konflitu. Ne'e maka internasionaliza hahú husi Dili. Dili, hahú husi Dili desde kedas períodu partisipa iha frente klandestina. Atu hatete de'it katak la vale kotuk, maibé ita tenke hatene dehan katak to'o ha'u foti desizaun kandidatu independente ne'e mai husi ne'ebá, mai husi ne'ebá. Signifika katak kandidatu independente, kandidatu la ho povu, kandidatu povu nian. Entaun, ita bele dehan katak figura ida, kandidatu ne'e la'ós produtu hosi partidu ida. Sin. La'ós produtu, maibé produtu hosi rezisténsia. Tanba ha'u aprende polítika husi rezisténsia mak mai to'o agora. Ne'e maka kostume bolu juventude rezisténsia. Husi ne'e mak ha'u aprende polítika husi grupu sira hanesan ohin ha'u dehan naran, Repollo, Husi naran Matan-Ruin mai Maukura, ne'e signifika husi Frente Klandestina iha baze hanesan Grupu Repollo, mai to'o 001, membru OJETIL, i depois ba to'o iha Jaua, tama fali membru RENETIL, mak uza naran Maukura. Entaun, ita hatene ona. Ita akompaña ita-nia aman sira, desde ita restaura ita-nia independénsia, ita hahú husi Akodesan, zero. Wainhira ita manán tiha referendu, ita hahú husi zero. Ne'ebé ita sempre, ita-nia palásiu primeiru, Palácio da Cinza. Prezidente primeiru hela iha Palácio da Cinza. Ne'e maka avó Nana. Depois mai, 2007, ita haree primeiru mandatu, avó Ramos Horta. Depois mai ita to'o avó, tiu Taur Matan Ruak, maun Taur Matan Ruak, maun Lú-Olo, i avó Ramos Horta ba segundu mandatu. Entaun ita akompaña prosesu sira-ne'e hotu, to'o ona ita hanesan ita ko'alia buat ida, iha buat preokupasaun tolu ne'ebé mak ha'u hanoin atu hodi aprezenta an ba povu ne'e. Preokupasaun primeiru mak destinu, kontinuasaun destinu nasaun. Segundu maka oinsá preokupa hadi'a povu nia moris. Terseiru maka preokupa ba futuru Timor-Leste nian através juventude sira. Futuru juventude Timor-Leste nian. Tanba haree ba futuru maka juventude Timor-Leste. Entaun juventude Timor-Leste ne'e, ne'e ha'u hakarak atu reforsa liután tanba hakarak para sira investimentu ne'ebé adekuadu, investimentu ne'ebé estratéjiku, tanba só juventude mak bele garante kontinuidade nasaun ida-ne'e, país ida-ne'e, hodi responde nia destinu nasaun nian, hodi responde hadi'a povu nia moris. I Timor-Leste bele komplementa objetivu de Estadu ne'ebé mak ita hakerek ona iha Konstituisaun artigu 6. Ukun-an tiha, ita tenke preokupa ba prosperidade, moris di'ak povu nian. Jadi, ha'u razaun sira-ne'e hotu, ha'u hanoin la'ós dehan tempu to'o ona, lae, tempu ne'e para to'o duni ona para ita bele aprezenta an iha ba povu, i la'o hamutuk ho povu, tanba ne'e mak iha múzika ida, alin sira maka kria, dehan katak hamutuk kontinua la'o ho povu kiak no mukit, hodi luta ba povu kiak no mukit, liuliu ba dezenvolvimentu. Sin. Ita-nia intensaun atu kan, ya, palku polítiku ne'e mai husi partidu rasik ka ou an rasik mak deside atu bele kompete ho partidu sira ne'ebé mak eziste ona iha Timor-Leste? Sin, ida-ne'e kandidatu independente mai husi ha'u-nia konsiénsia rasik. Ne'e mak ohin ha'u esplika daudaun, konsiénsia mak ne'ebé, konsiénsia ne'ebé hanesan timoroan, hanesan sidadaun RDTL, hanesan mós joven ida ne'ebé partisipa mós iha prosesu luta ba ukun rasik an, libertação da pátria, i agora ita preokupa libertação do povo. Ita agora besik ona 25 anos restauração da independência, ida-ne'e ha'u-nia konsiénsia. Konsiénsia mai husi ha'u rasik, atu aprezenta hanesan kandidatu independente, hanesan povu nia oan. I segundu, atu kontribui hanesan ohin ha'u hatete, para fó nia kontinuidade. Ita tenke hateke la'ós ohin. Ita labele haree destinu nasaun ne'e tinan 5 de'it. Tenke haree estratéjikamente, tenke haree ba 20 anos ba oin. Entaun ha'u hanoin ida-ne'e, uluk kedas ema ko'alia kona-ba transferénsia jerasionál. Agora transferénsia jerasionál ne'e atu, por ezemplu, ita ko'alia kaderizasaun ne'e husi ne'ebé. Kaderizasaun lideransa ne'e, normalmente ita haree karik esperiénsia husi rai seluk-seluk. Ya, ita haree husi rai seluk, por ezemplu, ita haree husi Xina, por ezemplu. Husi Deng Xiaoping mai to'o Xi Jinping. Sin. Ita haree husi Amérika nian, ita haree desde uluk, husi kedas George Bush senior mai to'o George Bush junior. Ita haree, jadi ita haree prosesu rai seluk-seluk. Ita haree hanesan Indonézia nian husi kedas Sukarno, Sukarno mai Suharto, iha prosesu demokrasia, sira eleisaun direta, i sira ohin iha ona prezidente jerasaun foun, hanesan Jokowi. Hanesan Jokowi, agora Prabowo, agora hanesan iha vise-prezidente hanesan Gibran. Ne'e kala, Jokowi nia oan. Ne'ebé ita haree prosesu ida-ne'e, ne'ebé ha'u hanoin ita-nian, ita avansa komu ita-nia lei eleitorál, lei eleitorál prezidensiál, hatete katak bele kandidatu independente. Entaun, preenxe rekizitu signifika katak, desde ke iha apoiante 5000, ba rejistu, preenxe rekizitu, bele avansa kandidatu independente. Ne'e duni ida-ne'e ha'u hanoin ne'e konsiénsia ha'u-nian rasik, konsiénsia ha'u-nian rasik signifika katak sentidu responsabilidade, ya, i no mós sentidu de Estadu kona-ba rai Timor. Tanba ne'e, ita serví Timor desde ki'ik, né? Ha'u serví Timor desde ha'u tama iha Frente Klandestina ho idade 13 anos. I to'o ohin ne'e sei kontinua hakarak serví Timor. Ne'ebé, serví Timor, iya, ida-ne'e mak ha'u hanoin ha'u hakarak responde. Sin, ha'u hanoin knaar, hanesan ita-boot temi kona-ba relasaun internasionál ka diplomasia. Knaar prinsipál prezidente nian ida mak knaar relasaun internasionál. Ne'e hakerek iha Konstituisaun da RDTL. I knaar prezidente nian ida maka nia sai hanesan símbolu unidade nasionál. Ne'ebé liuliu garante para ema hotu-hotu tenke hakru'uk ba Konstituisaun. Porke ita-nia nasaun nia funsionamentu liuhusi Konstituisaun RDTL ne'ebé 2002 ne'ebé ita aprova liuhusi Asembleia Konstituinte aprova, i ita restaura independénsia to'o agora mai. Desde prezidente primeiru, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, mai to'o agora. Ne'e duni ha'u hanoin prezidente nia knaar, knaar ida importante hanesan esterna nian maka relasaun internasionál, halo diplomasia. Entaun ha'u iha esperiénsia natoon, esperiénsia barak, kuaze 25 anos. Se to'o tinan oin ita eleisaun prezidensiál, ha'u-nia knaar iha halo hanesan diplomata karreira, ne'e? La, ohin alin dehan eis-diplomata, la'ós eis-diplomata. To'o agora seidauk nafatin diplomata Timor. Servisu iha Ministériu Negósiu Estranjeiru, hanesan funsionáriu públiku, ne'e? Ne'ebé tama desde kedas 2000, ne'e? Tama kedas 2000, wainhira seidauk restaura independénsia, ha'u ho kolega sira 50 pessoas, ne'ebé halo ona preparasaun atu sai diplomata karreira ba Timor-Leste ne'ebé independénsia. Entaun, prepara kedas 2000, agostu 2000. I depois, outubru 2000, ha'u bá halo treinamentu iha Kuala Lumpur. I prezidente Ramos Horta rasik, mak iha tempu ne'ebá, hanesan vise-prezidente CNRT, hodi haruka, kolabora ho UNTAET, hodi haruka ha'u bá treinamentu diplomátiku iha Kuala Lumpur, outubru 2000. Entaun, husi ne'ebá, depois ha'u ativa servisu iha Ministériu Negósiu Estranjeiru, iha 2002, marsu 2002, mai to'o agora. Duni depois halo mós servisu barak iha rai-liur, hanesan bá estabelese ita-nia embaixada iha Filipina, Manila, 2007. Depois postu segundu iha Tailándia, hanesan xefe misaun. I depois mós postu terseiru iha Suís, hanesan mós xefe misaun. Inklui aselera prosesu Timor-Leste nian tama ba WTO, Organizasaun Komérsiu Mundiál. I depois iha ne'ebá mós hanesan lidera grupu G7, ema bolu G, la, ema bolu grupu Geneva Support Group, ne'ebé apoiu Western Sahara. Nasaun G8 ita mak prezide, hanesan prezidente, iha Konsellu Direitus Umanus. I depois mak lidera grupu G7 mais iha Organizasaun Komérsiu Mundiál, ita mak prezidente, mandatu tinan ida, ida fali mandatu tinan rua. Ne'ebé ita-nia esperiénsia internasionál iha organizasaun globál, hanesan Organizasaun Komérsiu Mundiál, i no mós Organizasaun Direitus Umanus, Konsellu Direitus Umanus, i depois ikus mak foin bá estabelese Embaixada Timor-Leste iha Índia. I depois mós servisu iha MNEK rasik, hanesan diretór dala rua, i depois diretór jerál, ba asuntu bilaterál, ba asuntu Amérika, Europa i Áfrika. Ne'e duni ha'u hanoin, ita dehan fila ita-nia pergunta, knaar prezidente ne'e ida mak diplomasia. Maibé knaar ida seluk, prezidente nia knaar tuir Konstituisaun, ita tuir Konstituisaun ne'ebé fó, katak prezidente nia tenke garante unidade de Estadu. I prezidente tenke promove diálogu konstrutivu sira. I funsionamentu, depois garante mós funsionamentu órgaun demokrátiku. Signifika katak prezidente tenke kolabora ho governu sé-sé de'it. Maibé governu sé-sé ne'ebé mai husi rezultadu eleisaun parlamentár. Ne'e, povu hili liu husi eleisaun parlamentár, sé mak manán eleisaun parlamentár, tantu mais votadu, tantu maioria absoluta, prezidente bele kolabora para oinsá forma governu. Tuir povu nia vontade. Entaun, rezultadu eleisaun hanesan, mai, rezultadu eleisaun hanesan vontade populár povu nian. Ida-ne'e, i depois mós prezidente uza nia kompeténsia ne'ebé Konstituisaun fó hanesan, por ezemplu, direitu de veto ou direitu de promulga, ne'e? Promulga, aprova, dehan katak promulga lei sira, promulga Orsamentu Jerál Estadu. Entaun, hanesan Prezidente Repúblika, haree ba asuntu oinsá mak bele kolabora ho Parlamentu Nasionál, ho governu, ho órgaun soberanu sira seluk, hanesan tribunál, hanesan Parlamentu no mós governu, ne'ebé halo check and balance, ne'e? Prezidente uza nia direitu veto ka promulga, ne'e? Antes promulga, antes ou halo deside la aseita liuhusi veto. Entaun, ne'e uza para atu bele fiskaliza. Entaun, prezidente nia promulga tiha, por ezemplu, Orsamentu Jerál Estadu mai, prezidente aprova, promulga tiha, maibé ezekusaun husi governu, prezidente mós iha knaar para bele halo fiskalizasaun. Desde ke asuntu prioridade governu, ne'e? Prioridade governu, governu ida mai, Nia sei aprezenta prioridade ba tinan 5. Hetan aprovasaun, aseitasaun husi Parlamentu. I depois nia mai ho prioridade kada tinan. Kada tinan nia mai ho orsamentu. Entaun hodi haree prioridade sira. Entaun prezidente nia tenke sai hanesan tilun, ibun, matan povu nian. Por ezemplu, ita haree dehan katak prioridade maka han. Signifika agrikultura, ne'e? Han hemu entaun signifika peska, peternakan, tenke labarik sira labele malnutrisaun. Entaun ne'e prezidente hanesan aman nasaun, nia tenke haree nia sidadaun sira tenke kualidade. Tenke han bosu, ne'e? Han natoon. I nasaun laran ne'e tenke han natoon, labele depende liu ba importasaun. Asuntu seluk, prezidente haree ba kestaun de saúde, saúde povu nian. Entaun servisu públiku ba saúde nian. Asuntu seluk fali mós, prezidente bele haree mós kona-ba edukasaun, ne'ebé kona-ba investimentu ba longu prazu. Buat sira-ne'e hotu husi governu sei aprezenta ba Parlamentu, bele halo debate iha Parlamentu, hanesan órgaun lejizladór, ikus liu prezidente aprova liuhusi veto ou promulga. Husi ne'e maka governu ne'e atu lori governu, tanba ne'e mak prezidente sempre iha ita-nia sistema, ita haree desde uluk to'o agora, prezidente sempre iha diálogu semanál ho primeiru-ministru. Iha ne'e maka prezidente bele iha ninia influénsia atu ko'alia ho primeiru-ministru. I antes tama anu de lejizlatura foun, por ezemplu, Parlamentu sei atu halo sidang, prezidente iha knaar bele ko'alia ho partidu hotu-hotu ne'ebé asentu bankada iha Parlamentu. Bankada hotu-hotu. I depois mós ko'alia ho komisaun hotu-hotu, husi komisaun A to'o komisaun D. Para haree, tanba sá mak ha'u dehan hanesan ne'e? Prezidente bele haree antes to'o nia promulga, prosesu ikus mak prezidente promulga orsamentu, ya, programa orsamentu. Prezidente haree prioridade sira-ne'e, haree alokasaun orsamentu sira-ne'e. Tuir governu nia promesa ka lae, tuir, depois hodi orienta Parlamentu para bele halo desizaun sira ne'ebé di'ak, koloka orsamentu ne'ebé tuir povu nia nesesidade. Ida-ne'e mak atu dehan katak prezidente repúblika hanesan sai matan, tilun, ibun. I depois prezidente mós tenke vizita, sei halo vizita ba haree, ita iha 14 munisípiu de'it, kapitál Dili iha 13 munisípiu. Hahú husi Citrana ba to'o iha Tutuala, hahú husi Betano ba to'o Ataúro. Prezidente, tanba ne'e mak ha'u dehan, iha ita-nia lian sira ne'ebé ita hatete beibeik iha tuir ita-nia kostume husi Vaikenu ba to'o Fataluku, ba to'o Mambae Kemak, ita dehan katak prezidente ne'e hanesan lia-na'in. Nia tuur iha foho Ramelau nia tutun, Tatamailau nia tutun, hanesan lia-na'in. Hodi hateke husi Citrana ba to'o Jacob. Tanba sá mak ha'u hatete hanesan ne'e? Atu haree ba povu, povu ninia moris, liuliu haree ba dezenvolvimentu ne'ebé ita halo, husi kualkér governu ne'ebé povu fó fiar iha Parlamentu Nasionál mai, eleisaun parlamentár mai, atu haree kumpre mandatu konstituisaun ne'ebé hatete ne'ebá objetivu de Estadu. Ida-ne'e mak ha'u hanoin ida-ne'e, se ha'u mak prezidente, ha'u sei halo hanesan ne'e, haree rai-laran. I depois mós, liga ho diplomasia, tanba ha'u esperiénsia diplomasia, atu promove kooperasaun bilaterál, tantu bilaterál, multilaterál ou rejionál, hanesan tama ASEAN. I kooperasaun sira-ne'e fó benefísiu ba Timor-Leste, atu apoiu, aselera dezenvolvimentu nasionál ita-nian rasik. Liuliu liga ba interese nasionál. Sin, lideransa, ha'u hanoin antes responde ita-boot nia definisaun. Lideransa signifika lideransa ida ne'ebé tenke kredivel, iha integridade. Ko'alia sin, sin, ko'alia não, não. Depois tenke ko'alia hanoin, labele promesa tiha iha eleisaun, depois la halo. Hanesan ema balu promesa tiha atu lori ema ba servisu iha Alemaña, Jerman, to'o agora la jadi. Ne'e lae. Ita hanesan líder ne'e, ita ko'alia, ita hanoin dala 10. Ita labele uza de'it dehan kampaña, labele. Tanba ne'e mak ita avansa atu fó solusaun. Ne'ebé atu eleisaun prezidensiál fali ka eleisaun parlamentár fali, atu bá rezolve povu nia problema, nasaun nia problema, Timor-Leste nia problema. Ne'e lae. Enkuantu povu fó ona konfiansa liuhusi vontade populár liuhusi eleisaun, sira mai vota, kada sidadaun ida votu ida mai vota. I hanesan lideransa tenke responsabiliza. La'ós to'o responsabiliza de'it, tenke akontabilidade. Ema dehan responsabilidade i akontabilidade. Presta kontas. Ha'u gasta osan Estadu nian sekian, ninia rezultadu saida? Ha'u viajen ba estranjeiru, dala hira ha'u lori saida mai nasaun? Ne'ebé, hanesan Prezidente Repúblika, nia só halo vizita de Estadu. Entaun, prezidente tenke koadjuva, prezidente knaar ida mós koadjuva, ne'e mak lideransa, alin dehan lideransa. Nia hanesan ohin ita ko'alia uitoan kona-ba orienta rai-laran, i depois liga ba relasaun internasionál, nia orienta ita-nia polítika esterna, ita-nia diplomasia. Sé mak ezekuta be polítika esterna? maka Ministru Negósiu Estranjeiru. I sé mak ajuda Ministru Negósiu Estranjeiru ezekuta ita-nia polítika esterna para hametin ita-nia relasaun bilaterál ho nasaun sira ne'ebé mak ita-nia amigu. Ne'e mak ita-nia embaixadór sira ne'ebé ita nomeia. Se karik to'o ha'u-nia tempu, ha'u sei hili embaixadór sira ne'ebé kualidade. Liuhusi fit and proper test. I embaixadór sira ne'ebé bá servisu, servisu duni. Nia bá, nia mandatu tinan tolu, nia bá tinan ida, oke, nia sei bá adapta. Tinan segunda tenke haree rezultadu. Se la haree rezultadu, haruka nia fila, haruka fali timoroan feto ka mane ne'ebé mak kualidade bá halo servisu, para halo misaun embaixada nian. Ida-ne'e. Ha'u hanoin unidade nasionál, tanba ne'e mak ita hakarak avansa independente para prezidente bele diálogu ho ema hotu-hotu. Agora unidade nasionál atu akontese ne'ebé? Ita hasoru líder individuál rua-na'in-rua. Diálogu ho sé-sé. Ninia audiénsia, ninia sujeitu, ne'e? Sujeitu ne'e diálogu ho líder polítiku sira, ne'e? Líder partidu polítiku sira. I konsensu nasionál, unidade nasionál tenke akontese iha Parlamentu Nasionál. Tanba ne'e mak ohin ha'u hatete, prezidente iha kapasidade diálogu ho bankada hotu-hotu, ho partidu hotu-hotu, ho sidadaun hotu-hotu, ho grupu oin hotu-hotu. Prezidente nia knaar, prezidente sai símbolu unidade nasionál, prezidente nia knaar mak atu oinsá promove koezaun nasionál. Liuhusi dual diálogu. Se prezidente ema ida, hanesan prezidente, parte ida la konfia, hanesan prezidente bele halo. Por ezemplu, ita haree ona esperiénsia, tendénsia, kandidatu prezidente sira uluk-uluk, ne'ebé tendénsia husi partidu polítiku. Ne'e kan halai liu ba power struggle, hanesan sira la halai liu ba transaksi polítiku. Entaun ita haree, por ezemplu, ita haree relasaun prezidente ida ho Parlamentu Nasionál. Ne'e ka lae? Kuandu parlamentu ne'e maioria opozisaun, prezidente mós sira bele bloke, ne'e. Kuandu prezidente ne'e mai husi partidu ne'ebé maioria, prezidente mós sai konforme nia hakarak. Ne'e ka lae? Entaun ita hakarak, depois kuandu liga ho ita-boot dehan unidade nasionál ne'e, prezidente bele diálogu ho bankada hotu-hotu iha Parlamentu Nasionál. Bankada ne'ebé governu, ho bankada ne'ebé halo papél hanesan opozisaun. Agora, maibé diálogu ba atu atinje saida? Atu atinje interese nasionál, interese nesesidade povu nian, hanesan ohin ha'u hatete, edukasaun, por ezemplu, hanesan interese báziku ne'e mak edukasaun, saúde, agrikultura, han hemu hola povu nia oan ba eskola. Ida-ne'e mak ita tenke diálogu hodi hetan konsensus kona-ba programa, konsensus kona-ba alokasaun orsamentu, ne'e ka lae? Prioridade polítika orsamentál ne'ebé tau tuir prioridade ne'ebé iha. Hodi responde povu nia nesesidade. Povu nia nesesidade, oan tenke ba eskola, eskola kualidade para garante futuru. Ba ospitál sira ai-moruk to'o, ospitál pelayanan di'ak, ne'e ka lae? I agrikultura, joven sira mós labele, bele hetan empregu, kria oportunidade iha setór agrikultura. Ita haree ita-nia nasaun ne'e, 14, ho kapitál Dili, 14 munisípiu. Ita haree desde ke Ambeno Oekusi, RAEOA ne'e armazén hahán, Bobonaro armazén hahán, Covalima armazén hahán, Manatuto ho Manufahi armazén hahán, Viqueque. Ko ita tenke depende fali ba importasaun. Ne'e ka lae? Ida-ne'e mak. Sin, ida-ne'e maka hatete kompromisu ne'e ba sai matan tilun povu nian. Ha'u sei prezidente ida, komu esperiénsia iha kuaze 25 anos iha administrasaun, servisu hanesan funsionáriu públiku iha Ministériu dos Negósius Estranjeirus, ne'ebé asume ona kargu diretór jerál. Ha'u esperiénsia reuniaun sempre koordena, halo koordenasaun ho ministériu, liña ministériu hotu-hotu, liga ho kooperasaun internasionál, tantu bilaterál i multilaterál, iha koordenasaun sira-ne'e mak ha'u aprende. Hodi, tanba ne'e maka kuandu deside avansa kandidatu independente, ha'u hatene muito bem saida mak rai ninia interese, saida mak povu ninia interese. Ida-ne'e mak ha'u hanoin, ho ida-ne'e ha'u bele iha esperiénsia natoon, aprende, ha'u konsidera hanesan Ministériu Negósiu Estranjeiru i Kooperasaun ne'e hanesan eskola polítika, eskola diplomasia. I ha'u aprende mós hosi partidu balu-balu, ha'u lalika temi nia naran, desde eleisaun primeiru mai to'o eleisaun bendadauk. Ita aprende, sira-ne'e ita aprende para ita sai, pelumenus, ita bá tuur karik hetan povu nia konfiansa, ita bele halo buat ruma iha tinan 5 nia laran. Ne'e. Naun diga ita tuur tiha Palásiu Prezidente, depois povu malnutrisaun. Malnutrisaun tanba susubeen la iha, peternakan la iha, ita depende produtu husi liur. Ida-ne'e mak ha'u hanoin ida-ne'e esperiénsia natoon, ida-ne'e mak ha'u hanoin ha'u hakarak deside avansa ne'e atu avansa ne'e atu halo buat foun. Hanoin foun, i vizaun foun. Ne'e mak ita hatete katak ho inglés karik ita dehan new era, new leadership. New leader. New leadership. Ne'ebé Timor tenke tama ona époka foun, i hanoin foun, i ho mós dezafiu ne'ebé mai husi jeopolítika, situasaun mundiál ida komplikadu hanesan ne'e. Entaun ita presiza oinsá mak salvaguarda, lori ita-nia povu ne'e bele atinje objetivu de Estadu. Sin, ha'u hanoin ita-nia aman sira ne'ebé liu ona ba knaar, knaar prezidente ne'e, ita respeitu sira, ha'u hanoin sira halo mós buat barak di'ak ne'e. Ita tanba ne'e mak ita bá ne'e, ita la'ós atu halo, ita halo korrije de'it. Maibé ita fó kontinuidade. Buat ne'ebé di'ak, ita kontinua halo ba oin. Buat ne'ebé la di'ak, ida-ne'e mak presiza ita korrije. I depois ita-nia prezidente sira ne'ebé liu ne'e, ida-idak ho nia esperiénsia. Balu mai husi gerrilla, ne'e, frente armada. Balu mai husi frente diplomátiku, mas frente diplomátiku ida ativista, ne'e. Agora, diferensa ho ha'u, diplomasia ida estadista, diplomasia ida timoroan. Aprende treinamentu diplomátiku desde 2000, depois halo knaar hanesan diplomata karreira. Ne'e la hanesan, esperiénsia la hanesan. Ema balu diplomasia, nia la'ós liuhusi formasaun karreira espesiál. Hanesan ha'u rasik ho ha'u-nia kolega sira seluk, diplomata karreira, sira ne'e dedika hanesan médiku ne'e, ne'e profisaun. Hanesan médiku sira, hanesan advogadu sira. Ne'e iha espesialidade ba ida-ne'e. Hatene halo diplomasia. Koñese mundu. Tanba husi ha'u-nia fó volta, husi karreira desde 2002 mai to'o agora. Ha'u la sura ho bá treinamentu iha lemo iha mundu tomak, bá treinamentu diplomátiku iha España, treinamentu diplomátiku iha Estados Unidos da América, iha Nova York, treinamentu diplomátiku iha Japaun, treinamentu diplomátiku iha Tailándia, iha Nova Zelándia. Depois vizita sira, akompaña mós Avó Nana nia, ita-nia G7 Plus ne'e, desde inísiu, desde 2011 mai to'o ikus. To'o ikus ha'u bá hamutuk ho Avó Nana bá iha Sudan, South Sudan. I ikus liu lidera fali G7+, grupu G7+, nasaun sira iha Organizasaun Komérsiu Mundiál. Ida-ne'e, ha'u hanoin ita bele hatene katak ita-nia koñesimentu natoon kona-ba mundu, ita-nia koñesimentu tanba ita povu nia oan, mai husi kiak mukit, ita hatene povu nia sofrimentu, nesesidade de dezenvolvimentu nasionál. I ha'u-nia atensaun liu ba juventude. Ha'u hakarak hanoin mundu ida agora ohin loron era dijitál, teknolojia. Ita-nia joven imi mileniál sira agora ne'e, ita presiza rai ida ki'ikoan hanesan ita menos de 2 milhões de populasaun. Maibé pertense ba ASEAN, iha Ázia Pasífiku, ita pertense ba ASEAN. Observadór iha Pacific Island Forum. Iha ita-nia leten, Austrália ho Indonézia. Agora, oinsá mak ita bele jemput bola. Dezenvolve ita-nia potensialidade sira-ne'e. Liuliu potensialidade hanesan ita-nia joven sira, ita-nia ema Timor. Ninia rekursus umanus. I ita ohin ita iha joven kuaze 70%. Se ita haree ita data estatístika, ne'ebé 70% joven, maioria idade joven, ou seja, idade 35 mai kraik. Maibé ita tenke preokupa ho sira-nia esperiénsia. Ita hatene katak ita-nia edukasaun desde 2002 mai to'o agora, tanba ita sei hadi'a hela ita-nia sistema, hadi'a hela kurríkulu, oinsá mak ita tenke rekoñese katak ita-nia edukasaun sei hasoru dezafiu. Entaun, joven sira barak akaba tiha SMA, akaba tiha universidade, problema ho skill. Ida-ne'e mak presiza liu ba ha'u hanoin, tenke fó preokupasaun ba joven sira. Liuliu iha treinamentu vokasionál, iha espesialidade oioin, ne'ebé tuir merkadu traballu, ne'e, demanda merkadu traballu. Por ezemplu, merkadu traballu futuru mak turizmu. Ita treina joven sira ba iha setór turizmu. Espesialidade iha turizmu. Se futuru ita dehan ita hakarak halo indústria iha peska. Agora ita iha irmaun Nilton loke ona parke indústria. Ne'ebé halo ikan lata. Ita investe iha, ita uza ita-nia blue economy. Ita tenke investe ita-nia peska, ita-nia ikan labele ema mai sofre fali, peska ilegál sira mai foti ita-nia ikan. Ita tenke haree ona para investe ba setór ida-ne'e, investe kapitál umanu, i kapitál umanu setór ida-ne'e signifika treinamentu joven sira, haruka sira ba eskola. Iha universidade didi'ak iha mundu. hodi mai dezenvolve ita-nia peska, para ita bele iha seafood industry. Se Nilton halo atu halo ona be ikan sardinha lata, ida-ne'e bele kria empregu. Husi Oekusi, dari Oekusi, husi ita-nian, husi Ambeno ba to'o Tutuala. Ida-ne'e mak ha'u-nia preokupa. Depois mós iha ohin loron iha ona digital economy. Ne'e, digital economy ne'e ita haree katak iha ona social media ema bele halo marketing produtu sira bele liuhusi de'it social media, hanesan Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, iha ne'e. Ne'ebé ida-ne'e joven sira ohin loron ninian ita hakarak hateke ba futuru. Mas agora ita-nia, ne'ebé to'o situasaun ida agora ita haree katak ita dezempregu aas, joven sira lakon esperansa. Tanba ne'e mak ohin ha'u hatete prinsípiu ida katak atu responde juventude Timor-Leste nia futuru. Para atu responde sira-nia lakon esperansa ne'e, fó esperansa sira katak mosu lideransa ida atu haree khusus ba oinsá maka joven sira bele auto empregu. Por ezemplu, ha'u fó tan ezemplu ida. Desde UNTAET nia tempu, depois ita restaura independénsia, UNTAET hatete ita-nia, ita-nia funsionáriu públiku ne'e labele liuhusi 40 mil. Ne'e kan, iha administrasaun públika. Tanba haree ba pezu de Estadu. Ne'e, pezu ba Orsamentu Jerál de Estadu. Ohin ita iha 70 ribu, 70 mil. Depois ita-nia setór privadu, kooperativa fraku, ita-nia usaha kecil menengah fraku, setór privadu rasik fraku. Ida-ne'e mak ita presiza haree atensaun. Ha'u ko'alia hanesan ne'e, balu dehan, oh, ne'e knaar Primeiru-Ministru, nusá la harii partidu para ba konkorre ba Parlamentu. Lae, ne'e ita ko'alia vizaun de Estadu. Prezidente haree ninia vizaun de Estadu. Prezidente haree vizaun de Estadu númeru 1, sai númeru 1 iha Timor. Para atu nia kolabora ho Parlamentu, ho governu CCD, ho Parlamentu. I no mós ho tribunál para tesi lia loloos, fó kepastian hukum. Ne'e klaru. Labele mosu fali hanesan bahasa dehan hanesan ita ko'alia kona justisa karik iha Timor, sei mosu hela iha hanoin dehan hanesan uluk iha tempu rejime Orde Baru nian. Tumpul ke atas, tajam ke bawah. Nia mehik ba, nia lakroat ba leten, maibé nia mehik fali ba kraik. Tenke justisa ba ema hotu. Hotu-hotu iha lei nia okos. Entaun, ida-ne'e mós knaar prezidente nian, tanba prezidente iha knaar atu nomeia prezidente Tribunál Supremu, ami rua iha, prezidente Tribunál Rekursu, hili Prokuradór Jerál de Estadu. Ne'e klaru. Kona-ba relasaun internasionál, prezidente knaar mak atu fó pose ba embaixadór sira. I depois mós, prezidente iha knaar atu fó pose ba primeiru-ministru ou membru governu. I bele demite mós primeiru-ministru. Ida-ne'e mak prezidente nia knaar. Ne'e duni, ha'u hanoin, tenke ema ida tenke domina, ita tenke iha duni kapasidade para atu haree Estadu ida-ne'e. Ne'e duni, ita avansa para atu fó kontinuidade ba konstrusaun de Estadu ne'ebé la'o hela, para konsolida liután, i mós kontinua prosesu dezenvolvimentu nasionál hodi ita to'o metas konstrusaun de nasaun. Sin, ha'u hanoin ida-ne'e, depois mak ita-boot sira akompaña, porque ita kualkér atu halo jogu ida, ita presiza estratéjia, ne'e? Ita presiza estratéjia. Ha'u hanoin estratéjia balu la presiza ita divulga sai, ne'e? Agora ne'e, ita servisu nonook de'it, halo preparasaun simples, ko'alia baibain sira mak halo, ita diálogu ho joven sira, diálogu ho komunidade sira, diálogu ho intelektuais sira, profisionais sira, inklui mós diálogu ho jornalista sira, hanesan daudaun agora ita-boot bolu mai ha'u, ita konversa. Ne'e hanesan ita oportunidade ita-nia konversa maka ne'e, para pelumenus ita-boot sira públiku bele haree katak maun Francisco Maukura ne'e, nia preokupasaun saida ba Timor-Leste. Ne'e mak ohin, ne'e mak ohin ha'u hatete ona sasán balu, ne'ebé maka sobre ha'u-nia preokupasaun ba futuru Timor-Leste nian, ne'e. Ne'e mak ohin ha'u dehan tolu, ne'e. Aspetu tolu. Kontinuidade de destinu nasaun, hadi'a povu nia moris, i preokupa futuru juventude Timor-Leste nian. Juventude Timor-Leste. La haree ó mai husi órgaun ne'ebé, organizasaun ne'ebé, kór ne'ebé, partidu ne'ebé, hosi Fatualoku ba to'o Baikenu. Mambae Kemak, Tokodede, Tetun Terik, Idate, ne'e kala. Hotu, Timor-Leste. Ida-ne'e mak Timor-Leste rikusoin ne'e ho lian oioin, dialetu ke oioin. Povu ema Timor mak ida-ne'e. Ne'e duni ba hotu-hotu ninia, nasaun ninia, Timor-Leste nia susesu. Sin, ha'u hanoin, eleisaun ida mai agora ne'e maioria juventude. Se ita haree katak data eleitoradu. data daftar pemilih. Ita haree pemilih baru, i depois ita haree husi jumlah pemilih penduduk, sira ita-nia populasaun 1.4 milhões. 1.4 milhões, votante rejistadu talvez 800 mil ou 900 mil. I dentro de 900 mil ne'e, kuaze 70% idade joven, mai-kraik. Joven milenial to'o, sira joven milenial, ema bolu Gen Z, ne'e lae, idade 35 mai-kraik. Ne'e duni eleisaun ida mai agora, new era ne'e, joven sira mak hili lideransa foun. Tuir. Tanba ne'e maka kualkér lideransa iha nia tempu. Por ezemplu, ita fó karik hanesan ita kan hotu-hotu maioria kristaun katólika. Hanesan karik ita bá fali Bíblia karik. Moisés lori povu Israel sai husi Ejitu, to'o de'it foho Sinai. Komu nia nervozu, Maromak dehan ó para iha ne'e, Josué kontinua lori to'o Kanaan. Ne'ebé lideransa nasaun ne'e mós hanesan. Líder ho nia tempu. Líder lori to'o tempu ida-ne'e, líder lori to'o tempu ne'ebé. Ne'ebé. Hanesan Xina nian, Deng Xiaoping hahú halo reformasi iha Xina. Ohin Xi Jinping sira kontinua. Ne'ebé lideransa ida ba lideransa seluk. Jerasaun ida ho líder nia líder. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, ita komesa haree Prezidente Repúblika ida hanesan, ita kualidade hanesan. Ne'ebé ha'u-nia mensajen mak ne'e, joven sira hotu-hotu bele krítiku, hanoin tenke haree estuda, tenke haree di'ak ema nia kredibilidade, ema nia integridade, haree mós ema nia kapasidade, ema nia preparasaun. Kualkér kandidatu ida atu bá ne'e tenke iha preparasaun. Preparasaun husi, preparasaun kapasidade polítika, ne'e. Kapasidade téknika, profisionál, akadémika, haree kompletu. Ne'e. Tanba nia bá iha palásiu atu deside ita-nia destinu, nasaun nia destinu. Ne'e mak ha'u hanoin joven sira mak tenke haree, komu ha'u hakarak sai aman ba juventude i aman ba povu Timor.